بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Тахан вай белгалдоаккхаргда хӀара бусалба саго теша везаш латташ дола оагӀонаш тӀехьара оагӀонаш, дунен чу хила езаш пайхамаро белгалъяьха, зӀамагӀа йола белгалонаш, йоккха йола белгалонаш къемат чу хьадара. ДӀахо бусалба саго дог тешаш хӀамаш дукха ма дий, Даьлах тешар мишта хила деза, пайхамарах тешар мишта хила деза, малейкех мишта теша веза, къематденах мишта теша веза, Даьла кхелах мишта теша веза, АллахӀа куцаш малагӀаш да, фу ала йиш я, фу ала йиш яц, иншааллахӀ, уж дарсашка белгалдоаккхаргда вай. ТӀаккха тахан вай лоацца белгалдоаккхаргдар бусалба сага лоацца дунен чу хила езаш йола манхӀаж, цо дӀаяхьа езаш йола. Къуръан чу Дала йоах: الذين يقيمون الصلاة. Даим ламазаш лоаттадеш бола нах ба уж дика нах, йоах Дала. Ламазаш лоаттадеш бола нах. Ламаз хьадар яхари, ламаз лоаттадар яхари ши маӀан да вайнаьха метта. Ламаз лоаттадар яхар да ламазагахьа мел болаш бола бехкам, ламазагахьа мел долаш дола суннат, еррига оагӀув лораеш, ламаз ханнахьа дар, ламаз жамаӀатаца дар, маьждиге дехьаш, из еррига оагӀув лораеш, цу тайпара ламаз дар. ويؤتون الزكاة, закат дӀателаш бараш, закат дӀателаш бараш, Дала шоашта парз даь Ӏатталла закат раьза болаш дегамашка дӀаделаш бараш. وهم بالآخرة هم يوقنون. Шоаш хатта къематденах тешаш болаш, къематди доагӀаргдолаш хилара, из къематди далехь йолаш белгалонаш, хинначул тӀехьагӀа хургдолаш хӀама. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة, къематденах тешаш боацаш бола нах, йоах Дала, زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. Цар шоаш леладеш дола хӀамаш хоза хетийтад шоашта царна, йоах, нийса хӀамаш, цхьа дика хӀамаш шоаш леладеш санна хетийташ, шоаш леладеш дола ирча белхаш, амма бакъда къематденах бӀарзба уж, шек ба уж, хьайре ба уж, шоаш леладечох ба уж хьайре, нийса духьал дац цох аьнна, къематденах ба уж шеки, хьайре. ТӀаккха из къематди хӀара бусалба саго доагӀаргдолаш хилара дог теша дезаш йолча оагӀонашта тӀехьара оагӀув я, хӀана аьлча Дала йоах: وأن الساعة آتية لا ريب فيها. Къематди хатта доагӀаргда, къематди доагӀаргдолаш хилара цхьаккха шеко яц. وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. Къематди харцдаьча наха къематди хургдац, байча наха хьалгӀоттаргбац, бекхам хургбац яхача наха доккха Ӏазап кийчдаьд шоашта, йоах Дала. ТӀаккха цу къематден Ӏаламаташ, علاماته الكبرى والصغرى, йоккхий Ӏаламаташ, зӀамагӀа йола Ӏаламаташ. ТӀаккха وأما الصغرى فكثيرة, зӀамагӀа йола Ӏаламаташ геттара дукха я. Амма бакъда цхьаяраш Ӏоювцаргья вай царех. منها بعثته عليه الصلاة والسلام, цу зӀамагӀа йола белгалонашта тӀехьара белгало я пайхамар хьавайтар. 1400 шу пайхамар хьавар уже белгало я, хӀа-хӀа, гарга кхаьчад къематди тӀаккха. Хатта гарга кхаьчад аьнна йоккхий ераш яц уж. Амма бакъда гаьна доацар хӀана аьлча, эггара тӀехьара пайхамар ва из. Кхы пайхамар воагӀаргвац тӀаккха, мухӀар тоӀадаьд пайхамарал. Кхы Даьлагара Къуръан, кхы Даьлагара вахьи Ӏодоссаргдац пайхамарга. Чакхдаьлар из тӀаккха. ومنها عد الخائن أمينا والأمين خائنا. Пайхамаро белгалдаьккха белгалонашта тӀехьара белгало я из, из къематди гарга доагӀаш хана, тӀехьара заман чухь тешаме волаш латташ болча наха, сагах нах тешаргбац. Тешаме вац из яхар да. Тешаме воацаш латташ вола саг ер ва дика къонах, ер ва тешаме яхаш, из дӀаоттаргва хьакима балха кхычахьа, кхычахьа. ومنها زخرفة المساجد والتطاول في البنيان وكثرة الجهل وقلة العلم وإمارة الصبيان والسفهاء فيكون زعيم القوم أرذلهم. Кхы белгало я ераш. Царех я маьждигаш къогадар. КӀираш етташ, штукатуркаш еш, мрамораш етташ, цу тайпара тахан даггара маьждигаш къогадар латт, хӀана аьлча маьждиге болх Ӏибадатаца къогабар ма дий, хьарам дац къогабар, амма да, де дезаш дац, са деш дикагӀа да из. ЦӀенош лакхдар, التطاول في البنيان, шоай-шоай лакхвала гӀертар, шоай-шоай лакхвала гӀертар цӀеношкахь. Дин кӀезига хар наха, дин кӀезига хар, Ӏилма кӀезига хилар наха юкъе, كثرة الجهل, дукха ца хар наха юкъе дукха да, шоашта хов мотташ ба, шин даькъе да из ца хар, جهل بسيط وجهل مركب оал цох. Цхьавар хӀама ховш вац, шийна ца ховрг ховш ва, из атта ва. ШоллагӀвар хӀама ховш вац, шийна ховш дар, ца ховш дар, наоборот, ховш да мотт цунна. Шийна ца ховрг ха а хац, меттавара гаьна ва, эггара халагӀа волча наха саг ва из. Бераш, овлал нах, хӀама ца ховш бола нах хьакимаш оттабергба. Наха юкъера эггара эсала вар хургва тхьамада. Цар хьалхаваьккха латташ волаш вар. Кхывар, кхывар моллагӀа из оагӀув я. Цу тайпара уж моттигаш наха юкъе яларе, тахан наха дийнахьа-бийсан гуш латташ дола сурт да из. Къематди гаргадара йолаш йола зӀамига белгалонаш я уж. ومنها كثرة الزنا, наха юкъе зина дукха даржар да. فلا تقوم الساعة, къематди оттаргдац, حتى تؤتى المرأة على قارعة الطريق وعلى لكع ابن لكع. Къематди оттаргдац хьона, наькъа юххе кхалсаг хьувзаш йола моттиг хьаотталца. Наха бӀаргагуш латташ дола куц да уж тахан. ومنها فشو الربا والخمر والفتن بين المسلمين من الأعداء ثم القحط ووقوع الغلاء. Риба яхар. Риба. Йоал я из риба. Кредит, ахча эцар да из. 0,1% Ӏокхерча кредит йоал я. Яржай тахан Даьла лаьтта. ХӀара банк кредит дӀалуш я, хӀара банк кредит хьаэцаш я. 99%. Къаракъ даржар, хӀара моттиге дохкаш, узаш къаракъ молаш ба нах, наха юкъе даржад. Бусалба наха юкъе моастагӀашкара оагӀорахьара зенаш царна юкъе чӀоагӀа. Тахан дийнахьа, бийсан, Ӏуйрийна-сайрийна, Нохчий мехка, ГӀалгӀай мехка, Селий мехка, вайцига меттале, Даьла лаьтта массанахьа, Макке, Мадинате тӀа чубала гӀерташ, Сире, Ливе, масса йолча моттигашка, Мисаре, из кераста нах чубувлаш, цар зуламаш наха юкъе доаржадеш, бусалба нах шоайла вӀаший эгӀабеш, вӀашагӀлеташ, из моттигаш яржар, из моттигаш яржар. Наха юкъе цхьацца йолча моттигашка йокъал оттар, йокъал оттар уж моттигаш. ومنها, царех да, رفع القرآن والعلوم النافعة من السطور والصدور ورجوع أهل الأرض كفارا, ер дукхагӀчар йоккха белгало я, Къуръан хьалъэцар. Къуръан хьалъэц, мухӀараш тӀара йоазош дӀадоал, наьха дегашкара дисло. Пайда беш дола Ӏилмаш дӀадоал. Къематди оттаргдац, къематди оттача хана АллахӀ оалаш лаьттан букъ тӀа саг хилча, эггара мохаш наха Дала иман луш бола нах дӀакховкхаргба, царна къахетам ба из. Ер Ӏайийца йолча белгалонаш, ераш зӀамагӀа йола белгалонаш оал кхарех. Еррига зӀамагӀа йола белгалонаш, яӀни йоккха йола белгалонаш, 10 белгало я уж. Пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, хаьдда белгалъяь, уж эггара хьалхара йолаш йола йоккха йола белгало المهدي, имам Махьди валар. فأولها, эггара хьалхара яр, خروج المهدي, имам Махьди валар да. Из имам Махьди варгволаш хилара, из имам Махьди воагӀаргволаш хилара, салафаши халафаши оал-кх вай царех, цар къамаьлаш барт тайна да. 99% Ӏаламнаьха жопаш, тӀаккха Хьафиз Джалалуддин Суютий чу жай даьд цу хьакъе, Ӏалламат ибн Хьаджар ХӀайтами чу жай даьд цу хьакъе. Мутаватир дарже кхаьчад хьадис, йоах Суютий чу. Мутаватир да, мутаватир, таватуран маӀнавиян, лафзиян тӀехьа да ала гӀертав из. Хатта саг тийша везаш йола оагӀораш тӀехьа оагӀув хул из. Амма бакъда из имам Махьди яхар, да, цхьаболчар дувцаш дола харц къиссаташ дац уж. Ӏаьлас лата а латта, цун кхачахьа ваь воӀ хиннав, из ваха-ваха бордаш кхоссавенна хиннав, цул тӀехьа Хьусен вийнача хана цун говра тӀехьа чукхоссийна, цун тулпакхар яхаш Дала сигала дайта цхьа тур да, из тур бе долаш араваьнна, иштта моттиг я из, из цхьаннахьа лачкъа хьежаш вагӀа, из дац, из вац из имам Махьди, уж харц къамаьлаш, цхьаккха бух боаца къамаьлаш да. ХӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, са тӀехьенах хургва аьнна, Ӏаьлас кхачахьа ваь воӀ хилча, са тӀехьенах мишта хулар из? Хьасан тӀехьенах, Хьусен тӀехьенах Ӏобоахачарех хила веза из. Хьасан тӀехьенах хургва аьнна цхьа къамаьл доагӀа, Хьусен тӀехьенах хургва аьнна цхьа къамаьл доагӀа, ПаьтӀамат тӀехьенах хургва, Ӏаьлий тӀехьенах хургва аьнна цхьа къамаьл доагӀа. Цхьа маӀан да из. ХӀана аьлча ПаьтӀамат да-нана да, Хьасан, Хьусен цар ши воӀ ва, Хьасан, Хьусенах Пайхамар тӀехье хьайоагӀа, царгара хьавоагӀа из, нана цхьаннахьара я, да цхьаннахьара ва, Хьасан тӀехьенах я, Хьусен тӀехьенах нана я, е укхазахьара да ва. ТӀаккха деррига цу Пайхамара маӀан цаӀ хул из, Пайхамара тӀехьенах Ӏобоагӏаш нахах саг ва. وهو رجل, къонах ва, عظيم الشأن, веза воккха болх, боккха болаш, болх боккха яхар, иман чӀоагӀа долаш, Даьлах тешар чӀоагӀа долаш, Ӏилма чӀоагӀа довзаш, Дала гӀо деш, Даьла беза болча овлияшта юкъера Даьла вели ва, من ولد فاطمة тӀехьенах ва. Хьузайфата йоах, رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Пайхамара аьлар йоах: المهدي رجل من ولدي. Имам Махьди вий, са тӀехьенах ӀобоагӀаш болча нахах къонах ва. لونه لون عربي. Бос, Ӏарбашта тара бос болаш хургва сибат. وجسمه جسم إسرائيلي. Да, йоагӀа Пайхамара тӀехьенах. Цар дегӀ, царна тара хургда цун дегӀ. على خده الأيمن خال, аьтта басилга тӀа фийг боалаш хургва из. كأنه كوكب دري, къегаш латташ бола бутт санна лепаш юхь йолаш хургва. يملأ الأرض قسطا وعدلا, нийсхонах дунен лаьтта хьалдузда цо, كما ملئت ظلما وجورا, харцонах хьалдиза латташ тайпара. يرضى في خلافته أهل الأرض وأهل السماء. Из паччахь хилара раьза хургда сигале лаьтта тӀа мел долаш дола халкъ, حتى الطير في الجو, сигала гӀатта дола оалхазар тӀехьа раьза долаш хургда цунна, аьнна, Хьафиз Равъянечо Муснада чу, Хьафиз Абу НуӀайм ал-Асфахьанечо цу шинне хьадиса хьасан дарже хьадис да из. Цхьаькха имам Ахьмада, Абу Давуда, имам Тирмизечо, цар Ибн МасӀудах дийца къамаьл да, Даьла раьза хилва цунна, сахьихь хьадис да из. Ибн МасӀуда йоах, Пайхамара аьлар йоах: لا تذهب الدنيا, дуне дӀадаргдац, ولا تنقص, дуне дӀадаргдац, حتى يملك رجل من أهل بيتي يواطئ اسمه اسمي وخلقه خلقي. Дуне дӀадаргдац, са тӀехьенах ӀобоагӀаш болча наха цхьан къонахчо е дунен доал де дӀаотталца паччахь хинна. Из цӀи са яр санна хургья цун, оамал сона дар хургья цун, خلقه كخلقي, дегӀа сибат цун тара хургда цун, аьнна, риваят доагӀа цун. Цу тайпара. Е Мухьаммад, е Ахьмад яхаш хургья цун цӀи, Ӏабдуллахь яхаш да хургва цун. Иштта цу тайпара волаш, Пайхамара тӀехьенах волаш. Из наха имам хинна дӀахьалхаваьнна, цхьаькха хьадисагахьа шоллагӀча даьнна хургва из, аьнна, доагӀа. Хьафиз Джалалуддин Суютечо, Ӏалламат ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечо, цар хьа мел гургдац цо хоттаденна, хьа мел доагӀа хьадисаш, из оагӀонаш, из моттигаш, амма даккха Даьла оагӀорахьара вахьи ухаш хургвац, хӀана вахьи Пайхамара мара кхы дац. Амма Даьла малейкаш гӀо деш хургда, хӀана, оаш АллахӀа гӀо дой, Дала шоана гӀо дергда йоах, Дала гӀо дайтар, Дала эскар дайтаргда шоана гӀо дой малейкаш йоах, Дала ший оагӀорахьа чӀоагӀо йоаргва, Дала къахетаме моастагӀаш кхерабу, юхабоахаргба, из да из Дала цунна гӀо дар. Цу шки шоллагӀча шерага кхаьча хургва из мах беш хинна нана Ӏоваь яха маӀан да цун. Вот уж оагӀонаш тӀакхийра, оагӀонаш я уж. ТӀаккха из валар къематди белгалонаш тӀакхийра белгало я. ШоллагӀа йола белгалонаш тӀакхийра белгало я Даджал валар. Вот из имам Махьди ваьнна, деррига дуне цо нийсхо хьалдиза, кераста моастагӀа, мунафикъ моастагӀа эшаваь, кагваь, цо дӀа а оттаваь, дин дӀа а оттаваь ма даьннинге, цу метташке Даджал варгва, хӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, йоах, Даджал вусача метташке: لا فتنة أعظم من فتنة الدجال. Даджал валарал доккхагӀа долаш фитнат дац. Цул доккхагӀа зулам дац. Значит, нах, цо боабар дац зулам. ХӀана аьлча Даджал эггара тӀехьарча заман чухь араваргволаш Дала нах зе аьнна вайта саг ва. يبتلى الله به عباده. Дала нах зувргба цу хӀаманца. Наьха хьаькъалаш, наьха иманаш зувргда. ХӀана? Из Дала дукха белгало яь хургва. МалагӀа белгалонаш хургья аьнна шул тӀехьагӀа, цо догӀа делха аьлча, Дала мохк цунна бу тӀехьа, догӀа делхаш хургда. Малх хьажа аьлча, малх хьожаш хургба. Цо га дӀаийца, буц хьатӀа аьлча, буц хьатӀайоалаш хургья. Ялсмале чужахте аьлча, бӀаргаш наха, цунна тӀехьаваьнна цо имзалта саг ялсмале чубахийташ, цо йоккха беш паргӀато хургья. Цо имзалар ваьхьа вай, цо уж юха чукхус, тӀарал чукхусаш бӀаргаш моттигаш хургья. Амма Даьла ва со яхар да цо. Даьла ва со яхар да цо. Амма бакъда эггара чӀоагӀа нах Ӏехабеш йола оагӀонаш тӀакхийра оагӀув ма йий из. Амма бакъда из Даьла воацаш хьагуш хургья, Пайхамара, бӀарахо хургва из йоах. Хьан чӀиккхе кафир аьнна яздаь хургда цо. Хьона белгало я из. Нагахьа санна хьо Даьла вале, кулгаш, когаш, батте, бӀаргаш доаккхаш хӀана ва хьо тӀаккха? Даьла иштта ма чу, ليس كمثله شيء йоах, Дала цхьаккха хӀама тара вац, ахьа наха тара ва. Нагахьа сигалеш, лаьтташ хӀама кхеллай, АллахӀа кхеллай, цхьаккха эшам болаш яц, а вайна бӀарга дахьан баккха цхьа дахьан, эшам ма бий хьа из, шин бӀарга юкъе кафир яхар дӀадаккха вац хьа Дала цхьа, а вац хьо Даьла, из хьона йоккха белгало я. Амма нах Ӏехалургба цо, нах боабергба цо. Доккха фитнат да из, из фитнат дар, из фитнат дар, цул доккхагӀа хӀама дац. А цо йоаккхаргйолаш йоах, асхьабаша хаьттар тӀаккха: يا رسول الله، وما لبثه في الأرض؟ Мел хинна йоаккхаргья цо лаьтта? Пайхамара йоах: 40 يوما, 40 ди доаккхаргда цо, 40 ди доаккхаргда цо. يوم كسنة ويوم كشهر ويوم كجمعة وسائر الأيام كأيامكم. Цхьа ди шу мисал хургда, цхьа ди бутт мисал хургда, цхьа ди кӀира мисал хургда, а юхера цхьа денош вож денош санна хургда. ХӀана аьлча хьалкхийтта малх Ӏо ца бужаш шу дарда, 360 дней дарда. ШоллагӀа 30 дней дарда. КхоалагӀа 7, 7 кӀира дарда. Цул тӀехьагӀа ӀодоагӀаш дола 37 ди, 24 сахьат долаш денош хургда уж. 40 ди доаккхаргда цо. ТӀаккха асхьабаша йоах, кхунна хаьттар оаха йоах: فذلك اليوم الذي كسنة أتكفينا فيه صلاة يوم؟ ХӀанз шу мисал дӀаьха долаш дола ди, пхи ламаз тоаде тхона дийнахьа-бийсан деш дола? قال: لا أقدر له قدره. Тоадац, боарам хьаоттабе, по расписанию хьадергда оаш ламаз яхар да из. Селхан из малх хьалкхетале хьалхарча дийнахьа 6 сахьат даьлча Ӏуйра ламаз дар, 12 сахьат даьлча делкъа ламаз дар, 4 сахьат даьлча малхбуза ламаз дар, 7 сахьат даьлча маьрша ламаз дар, 9 даьлча пхьера ламаз дар. Вот иштта хьадергда оаш яха маӀанаш тӀакхийра маӀан да цун. ТӀаккха Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо йоах из. Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо йоах, Дала раьза хилва цунна. وفي الدجال, вот Даджал ма вий йоах, цунгахьа دلالة بينة على كذب, гуччахь белгало я из оапаш гуча хилара, لمن عقل, зӀамига хьаькъал долаш уйла ечо. Сенна? لأنه ذو أجزاء مؤلفة, маьженаш вӀашагӀйоаккхаш ва из, йоах, من يدين, ши кулг да цун, ورجلين, ши ког ба цун, وعينين, ши бӀарг ба цун, ورأس, корта ба. وتأثير الصنعة فيه, из кхычо из хьаваь хилар, санӀат яхар Дала хьакхелла кхоллам бий, куччахьа да санӀат хилар, из кхоллам хилар, а кхоллам Даьла мичаб? والله سبحانه منزه عن صفات الحوادث, а АллахӀагахьа из куцаш дац. Да илал, да Къуръан чу хийла хьоаду-кх вай Даьла кулг, Даьла нас, Даьла юхь, Даьла бӀарг, Даьла лакхе хилар, Даьла хьавоагӀа, Даьла бӀаргго. Фу яхар из, хам дац вайна из фу яхар. Амма бакъда, укхун йолча тайпара кулгаш, когаш барт яхаш ба керастал да. Боккъонца Даьла лакхе ва, ший Ӏарша тӀа моттиг йолаш ва яхачо керастал да, Дала лорадолда вай. Даьла массанахьа ва, АллахӀ воацаш оагӀув моттиг яц яхачо керастал да. Лакхе ва яхачо мугӀа ва из. ХӀана, Даьла массанахьа ва яхачо фу йоах, ялх оагӀув я, еррига моттиг я соцаю цо. А Даьла лакхе Ӏарша тӀа ва яхачо цхьа оагӀув, цхьа моттиг мара соцаяц. Кхы чӀоагӀа ӀотӀехьа укхо яхар. Шаккхе пайхамара хьийха никъ бац, пайхамара суннат дац. Салафаши, халафаши оал со, салафий Ӏакъидат мара леладац яхаш кхарбар. Амма уж салафаш. Пайхамара асхьабаш цар тӀехьа боагӀар, цар тӀехьа боагӀар. Цар фу йоахар Даьлах? Цар АллахӀ волаш ва, хьалхале, чаккхале йолаш вац, моастагӀа хӀама ховш, моастагӀа хӀама гуш, моастагӀа хӀама низ кхоачаш ва. АллахӀ лайна мара тӀехьа хургдац. Кхоллама АллахӀ тара вац, цхьаккха хӀамага хьашт вац. АллахӀа оагӀув яц, моттиг яц, дегӀ дац. Из яхар да из. Цудухьа шоай хьадоагӀаш дола Къуръан аяташ: Даьла кулг, Даьла ког, Даьла ши кулг, Даьла юхь, Даьла нас, Даьла Ӏовоссар, Даьла хьатӀавагӀар, Даьла сигаленаш, Даьла Ӏарш тӀа фу яхар да? Хац фу яхар да, маӀан кхетадеш дола оагӀонаш яц. АллахӀа аьннача тайпара дӀааргда, но амма бакъда сигаленашка лакхе оагӀув моттиг йолаш ва, маьже я ца яхилга-м хаьдда да. Салафий Ӏакъидат из да. Цу тайпара хила веза. А халафий Ӏакъидат, халафаш малаш ба? Акхар хьаяхаш дола маӀан хаьдда да, амма бакъда дӀатӀахьа йиш йолаш ма дий ераш-м. Къуръан Ӏарбий меттала доссадаьд Дала, цхьаькха аятага гӀолла тафсир теха. Хаьдда ма дий, укхун лайнар кулг доацилга, Ӏарбаша низ оал. Кулг, кулг, низах кулг оал. Дала ший кулгаца хьакхеллав яхар, Дала ший низаца хьакхеллав яха маӀан дала йиш йолаш да. Къудрат да из, къудрат ма дий, массадола хӀама лоацаш да. Даьла бӀарга риӀаят оал. Хьалаьтта Даьла ший бӀарга кӀалхарга лоравергва Дала, маӀан дала йиш йолаш да. Ва цу тайпара маӀанаш даьд цар. ХӀана аьлча из маӀан дар харцахьа дац, де йиш йолаш маӀанаш тӀехьа маӀан да, ашӀарийат Ӏакъидат оал вай цох. Нийса Ӏакъидат да, цӀена Ӏакъидат да, ахӀлу сунна Ӏакъидат да. Ай, ну, ер мара ма делахь, вож маӀан Ӏадой, керастал да Ӏа, йоах цар. Но бакъда аттагӀа дикагӀа бӀал маӀан ца дар да хьона. Юхабараш цу хӀамага. Цу тайпара иштта дӀавахар да бусалба саг. Цудухьа йоах Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани, дӀаийна йоах, кулгаш, когаш барт доаккхаш виций из ва, йоккха далил да-кх хьона из Даьла цӀи, хӀана аьлча Даьла уж доаккхаш вац. ТӀаккха бусалба саг цу хӀаман тӀа теша, кхеташ хила веза. Хьалхара белгало Махьди валар яр вай, шоллагӀа белгало Даджал воссар яр. КхоалагӀа نزول عيسى عليه السلام, Ӏийса пайхамар лаьтта воссар. Ӏийса пайхамар из дунен чу ваьннача хана денз царна хьа Дала сигала хьалъе дийна а волаш, тахан волаш ва из сигаленашка. Дийна ва из. Из Ӏовоссаргва على المنارة البيضاء شرقي دمشق. Лома кӀай купол я из, манарат. Цу чу волаш, дӀа Димашкъе малхбоале йолча оагӀорахьа, Байтул-Мукъаддасе воссаргва аьнна риваят доагӀа: فينزل واضعا كفيه على أجنحة ملكين, дехьа шин малейка, шин къаман тӀа ши пхьарс ӀотӀабилла, шин малейко Ӏовоссавергва из. ХӀана аьлча из имам Махьди ваьннав аьнна тӀом баь, е Даджал араваьнна, цо деррига моттиг хӀалакъеш, бусалба нах чувахабеш, хӀана аьлча имам Махьдина могаргдац Даджал эшаве, вохаве, цу хана из моттиг латтача хана АллахӀа Даджал вохаве аьнна Ӏовайташ ва из. ХӀана аьлча из Даджал харц ваь, из каг ваь, из Даьла воацилга дӀа а гӀайта, нийсхо чӀоагӀа я аьнна АллахӀагара дийха-дийха Дала цу балха хьожаваь вахачарех ва из Ӏийса пайхамар. Ӏовоссаргва из وقت صلاة الصبح, Ӏуйра ламаза хана. فيدعون الناس للصلاة به, дӀахьалхавала аргда цунга наха ламаза. فيمتنع, вала тугаргдац цо, аргда цо: إمامكم منكم, хӀана аьлча имам Махьди акхар имам волаш, ламаз дӀадихка хургда аьнна риваят доагӀа, а ер ва шун имам, аргда цо. فيصلي إماما بهم, из хьалха а ваьккха имам дергда цо, إكراما, пайхамара уммата лерхӀам беш, пайхамара лерхӀам беш, пайхамара тӀехьенах саг хьалха ваьккха. Е пайхамара уммат Дала къахетам баь уммат да-кх, везагӀвар тӀехьашка латташ йолаш хьалха ламаз де йиш йолаш. ويصلح سيدنا عليه السلام, Ӏийса عليه السلام, ما أفسده الدجال. Даджало болх баь мел латташ дола хӀама хьатӀадергда цо, Даджал вийна а вийна, ге бӀаьха тӀехьа из вийна а вийна, дӀакхесса, укх лаьттан букъ тӀа мел дола жӀарг дохадергда Ӏийса пайхамара. Укх лаьттан букъ тӀа мел йолча къаракъ хьакха, урс хьакха дӀайоаккхаргья. Укх лаьттан букъ тӀа мел йолча къаракъ кагдергда. Укх лаьттан букъ тӀа мел волча саго لا إله إلا الله محمد رسول الله аргда. Нийсхо, нийсхо нах лаьтта хьалъоттадергда цо. ويا لها من سعادة وغبطة, ма чӀоагӀа йоккха докъало, ма чӀоагӀа боккха пайда ба цу заман чу нийсвалар, йоах Ӏаламнаха. Цул тӀехьагӀа из венначул тӀехьагӀа дӀаволларгва из ровзата чу, пайхамаро аьннад, шийна Абу Бакра юкъе дӀаволларгва из. Цхьа саг дӀаволла моттиг йоаллача, махьшаре хьалгӀоттаргба уж Абу Бакри, Ӏийса пайхамари, Ӏумари, Даьла Элчеи цхьана, из виъ цу чу. ӀабдуллахӀ бин Ӏумар яхачо йоах, رضي الله عنه: ينزل عيسى ابن مريم إلى الأرض, лаьтта Ӏовоссаргва Ӏийса пайхамар. ويتزوج, саг йоалаергья цо. ويولد له ولد, бераш хургда. ويمكث 40 سنة, 40 шера лаьтта вахаргва. فيموت, лергва. فيدفن معي في قبري, соца цхьана каша дӀа а волларгва. فأقوم أنا وعيسى ابن مريم من قبر واحد بين أبي بكر وعمر. Сои Ӏийса пайхамари цхьан каша хьалгӀаттаргва, дехьа-сехьа Ӏумари Абу Бакри Сиддикъ волча, аьлар пайхамаро, Мишкатул Анвар чу, цу Мишката чу хьадоаладаьд из хьадис, Ал-Вафаъ яхаш жай, цу чу доагӀа аьнна, цу чу дӀа а диллад цар хьадис, хьасан хьадис тӀакхира хьадис да из. ТӀаккха 40 шу доккха да цо Ӏовестачул тӀехьагӀа, йоах дукхагӀболча Ӏаламнаха. Цхьаболчар, хьалхарча хана 23 шу даь хиннав из, 7 шу доккха да, деррига 40 шу да цар аьннар, йоах, но амма де 40 шу доккха да Ӏийса Ӏовестача яхар, къамаьл тулжал даьд Мухьаммад ал-Хьаджаро, тӀаккха 40 шера вахаргва из. Имам Махьди цул хьалха лергва, йоах. Имам Махьди Ӏийса пайхамар дӀаволларгва. Цул тӀехьагӀа, Ӏийса дӀаваьнначул тӀехьагӀа КъахӀтӀани яхаш цхьа имам оттаргва. Цхьаболчар Ӏийса пайхамар хьалха лергва, тӀаккха мара лергвац имам аьнна. Из кхы хаьдда йолча оагӀорашта юкъера оагӀораш яц. Амма бакъда, имам Махьди варгваларга, цул тӀехьагӀа Даджал варгваларга, цул тӀехьагӀа Ӏийса пайхамар варгваларга, цул Даджал варгваларга, Ӏийса пайхамар нийсхо да оттаргваларга, из кхы белгало, хаьдда йола белгалонашта юкъера белгало я, цул тӀехьагӀа йиълагӀа йола белгало я, Яъжуджи Маъжуджи яхаш бола нах ба. رابعا خروج هذه الفئة من الناس لإفساد ما أصلحه سيدنا عيسى. Ӏийса пайхамаро оттадаь долаш дола из нийсхо йохае, из Яъжудж-Маъжудж яхаш дола ши къам арадаьд, ши тоаба я из. Уж дӀа Зулкъарнайн волча заман чухь шин го баьккха хьабоагӀаш лоам болаш, цу лоама юкъе цо пен баь, АллахӀа лайш мара арабаьбац аьнна карт тӀа чубоахкаш нах ба, тахан лаьтта бахаш ба, сага бӀаргагуш бац, е спутнико хьалоацаш бац, китайцаш, японцаш, кхыбараш бац, Дала хьакхелла халкъ да, дукха ба, уж арабаьнначул тӀехьагӀа лаьтта тӀа царна духьал отталуш эскар дац, царна духьал отталуш эскар дац. Цудухьа эггара тӀехьа къематди белгало я из, Ӏийса пайхамар лаьтта весса, весса, Даджал веъна цхьа ха ялаш, цул тӀехьа мара арабаьбац уж. Значит, Яъжудж-Маъжудж хиларах Къуръан чу Дала йоах: قالوا, цу наха аьлар йоах хьо Зулкъарнайнага: يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض. Из Яъжудж-Маъжудж чӀоагӀа харцо лелаю цар лаьтта тӀа. فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ Оаха ахча лургдар хьона, оаха таро лургьяр хьона, Ӏа тхона царна юкъе пен тохаре. Цига аьннад цо: АллахӀа сона мел болаш бола оаха чӀоагӀа йиш я таро. Но гӀо дергда оаш, бергба вай аьнна, цу метташка цо карт даь, цо чубехка боахкаш, уж арабаьбба, цар лаьтта тӀа дукха хӀама дохадергда, иман дилла болаш бола нахашта юкъе нах бац хьанаш, пайхамаро ший сигала воаккхаш бийсан, Яъжудж-Маъжудж тӀабийхар ший дин, тӀабахка дагадзар цар, кераста нах хулаш даӀват дӀакхаьчад царга, иман дилла дац цар. Цул тӀехьагӀа лакхвенна волча Дала пхьа кӀоага чу кхоп оттаергья царна. Кхоп. Цу сахьте цу кхопо хӀаравар вугаргва уж. Иштта хургба цар служба бола тӀам. Лаьтта букъ тӀа мел йолча моттиге вадар вадаьнначул тӀехьагӀа, Ӏац яьккхаш сигала тохаргда цар, цӀийнаш доахкаш Ӏочудоагӏаргда аьннад пайхамаро. ХӀа, лаьтта мел вар хӀалаквир вай, хӀанз сигале мел котъяьлар вай аьнна аргда цар, цу метташка Дала пхьа кӀоага чу кхопаш оттаергья царна, уж кхопаш оттаяь цу сахьте бовргба уж, АллахӀа цхьа алхазаш дайта, АллахӀа ловча метте дӀакховсаргба уж аьнна, къематден йиълагӀа йола белгалонашта юкъера белгало я из. А пхелагӀа йола белгало я خروج الدابة, хьайба арадалар. Из хьайба арадалар фактически Ӏазап да. Значит, тоба къоабалдац уже. Нах уже Ӏийса пайхамар дӀа а ваьнна, Махьди дӀа а ваьнна, нах уже Ӏоасала юхача болхаш моттиг хиннача хана, наха юкъе уже хьукам дайта долаш дола хьайбашта юкъера хьайба да из. Цхьаболчар Салихь пайхамара хинна инкалий кӀориг я аьннад, хац АллахӀ воацачоа. Из хила тарлу, кхыдар хила тарлу, амма бакъда Муса пайхамара Ӏаси Дауд пайхамара чӀуг йохаргья цунга. Яъни хьадис хьадоагӀа, Абу ХӀурайрата йоах, Даьла раьза хилва цунна, пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: تخرج الدابة, хьайба арадаргда. ومعها خاتم سليمان بن داود, Дауд пайхамара чӀуг хургья цунга, وعصا موسى بن عمران, цун чӀуг хургья цунга. Цун Ӏаса хургья цунга, Дауд пайхамара чӀуг хургья цунга, Муса пайхамара Ӏаса хургья цунга. فتجلو وجه المؤمن بالعصا, бусалба сага юхь къоагаергья цо, цо Ӏаса дӀакъеттача. وتختم أنف الكافر بالخاتم. Цу Мухьар дӀатоӀадича кераста сага меража тӀа цхьа белгало оттаергья. حتى إن أهل الحواء ليجتمعون فيقول هذا يا مؤمن ويقول هذا يا كافر. Берригаш нах вӀашагӀкхетаргба, ер бусалба саг ва, ер кераста саг ва, ер бусалба саг ва, ер кераста саг ва аьнна, иштта дӀахьабекъа бусалбаш. ХӀана аьлча Дала тӀехьа балаш тӀекхира бала ба из, бусалба нах, кераста нах. Дега чура бусалба вар, цул тӀехьагӀа кхы иман дулла доацар хьабелгал цо воаккх, цун иман дар хьабелгал воаккх. Хьафиз ибн Касира йоах: هذا الدابة, ер хьайтӀа я, йоах, تخرج في آخر الزمان, тӀехьарча заман чухь арадоаргда из, йоах, عند فساد الناس, нах талха а талха, وتركهم أوامر الله, Дала яхар цар дита а дита, وتبديلهم الدين الحق, бакъ дин хийца а хийца, уж дӀаэттача хана. يخرج الله لهم دابة من الأرض فتكلم الناس, лаьттара хьаарадаьнна из хьайба нахага къамаьл дергда цо. Хьайба амма къамаьл деш мичай, الخارق للعادة, из Дала дайта хилар цхьа белгало я из. وهي دابة عظيمة ذات قوائم, доккха хьайба да из, кулгаш боахкаш, ليست من نوع الإنسان, аслан саг вац из, наха дар дац. يخرج الله تعالى آخر الزمان من الأرض, тӀехьарча заман чу АллахӀа арадоалийтаргда, وتخرج وفي الناس مؤمن كافر. Из арадаьннача хана бусалба нах, кераста нах хургба наха юкъе, уж бусалба нахи кераста нахи дӀахьабекъаргба цо. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала йоах: وإذا وقع القول عليهم, Даьла Ӏазап царна сацадаьларе, أخرجنا لهم دابة من الأرض, лаьттара хьайба арадоалийтаргда Аз, йоах Дала. تكلمهم, царца къамаьл дӀа а деш, أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون, нах са аятах тийша хинна цалар царна дӀаоалаш. Из нах са аятах тийша боацандаь царна мухьар тоӀадеш, аьнна тафсир тӀа хинна цхьаболчар. Из хьайба арадоалаш хилар-м хаьтта саго дог теш деза оагӀув я, цох ца тийсача сага кафир ва, хӀана хаьтта долаш дола аят харцда цо. ВорхӀалгӀа йолча, ялхалгӀа йола белгало я малх бузера малх хьалбалар. Малх бузера малх хьалбалар. ХӀана аьлча малха Ӏадат ма дий, малх бузера хьалбоал, дӀа а бахе, малх бузера Ӏочубуш, а бакъда малх бузера хьал арабаьб, цул тӀехьа дилла иман, цул тӀехьа даь тоба Дала къоабалдергдац. Абу Зарр ал-ГӀифари яхаш ва, Даьла раьза хилва цунна, цу Абу Зарр ал-ГӀифарах дийцад, цо йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар йоах, حين غربت الشمس, тхо цхьан дийнахьа дагӀаш малх Ӏочубужар, цу хана аьлар пайхамаро: أتدرون أين تذهب هذه؟ Малх мича ух хой шоана Ӏочубужача? قلت لا والله، لا، الله ورسوله أعلم, хац сона, Даллеи Даьлеи Элчанеи хов-кх, аьлар ше. قال, пайхамаро аьлар: فإنها تذهب حتى تسجد تحت العرش, Даьла Ӏарша кӀал сужуде бода из. فتستأذن, Дала пурам лу цунна, пурам дех цо Даьлагара, فيؤذن لها, пурам лу цунна, юха хьалкхета. ويوشك أن تسجد فلا يقبل منها. Цхьа ха ягарге, сужуде гӀоргда, юха хьалкхета пурам дехаргда цунна, пурам лургдац цунна, хье Ӏочубижача хана юха хьалбала аргда, ше Ӏочубижача хана малх боалаяр юха хьалбаргба шоана из. فعند ذلك يغلق باب التوبة, тоба деш иман дуллаш йола наӀ дӀакъайла яьлар хьона. Цул тӀехьа иман диллачун иман Дала къоабалдеш дац, цул тӀехьа тоба дечун тоба Дала къоабалдеш дац шоана. ТӀаккха из къематдийнан Ӏаламаташ ювцаш долаш дола хьадис, Хьузайфат бин Асад ал-ГӀифари яхаш пайхамара асхьабех саг ва, цо йоах: اطلع النبي صلى الله عليه وسلم علينا ونحن نتذاكر. Цхьан дийнахьа Ӏохайша, къамаьлаш дувцаш, иштта да, иштта да яхаш хӀамаш дувцаш дагӀар тхо. فقال, пайхамаро аьлар: ما تذاكرون, фу дувцаш дагӀар шо, фуд оаш дувцар? قالوا نذكر الساعة, къематди маца доагӀаргда, мишта оттаргда, из болх бувцаш дагӀар тхо, يا رسول الله. قال, пайхамаро аьлар: إنها لن تقوم حتى تروا قبلها عشر آيات. Къематди хьаоттаргдац шоана, къематди хьаотталехьа, 10 аят цкъа шоана бӀаргадайначул тӀехьагӀа мара, аьлар пайхамаро. 10 аят бӀаргадайначул тӀехьагӀа мара. 10 белгало я из. وذكر الدخان, кӀур оттаргба деррига дуне дӀа а лоацаш. والدجال, даджал варгва, والدابة, хьайба даргда лаьттах. وطلوع الشمس من مغربها, малх боале, малх бузера малх хьалкхетаргба. ونزول عيسى ابن مريم, Марема воӀ Ӏийса воссаргва. ويأجوج مأجوجаш баргба. وثلاثة خسوف, кхозза бутт дӀалацар хургда. خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بجزيرة العرب. Малх боалехь цкъа, малх бузехь цкъа, Ӏарбашка, Джазиратул-Ӏараб оал цох, цу метташка, из моттиг хургья. Хасф яхар лаьтта агар, лаьттах нах чубахар аьннад цох цхьаболчар. نار وآخر ذلك نار تخرج من اليمن تطرد الناس إلى المحشر. Эггара тӀехьарча цӀи я, Йемен йолча оагӀорахьара хьагучаяьгӀа из цӀи, цу цӀерагӀа нах махьшаре дӀа а лоаккхаш, дуне дӀа а доаккхаргда аьнна. Иштта дийцар тхона Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, хӀанз вай Ӏийса йолаш йола ялх белгало укх хьадисагахь Пайхамаро хьабелгалъяьккхай, амма хӀаьта вай Ӏадийцача тартибах ӀайоагӀаш, эггара хьалха валар Махьди ва, кхыча хьадисагахь белгалваьккха ва из. ТӀаккха шоллагӀа Даджал воал, кхоалагӀа Ӏийса ибн Марьям воал. ЙиълагӀа Яъжуж-Маъжуж воал, пхелагӀа Даббатул-Арз яхаш тхона дийца хьайба доал, ялхлагӀа малхбузера малх хьалкхийна. Цул тӀехьагӀа эггара тӀехьарча махьшаре нах хьагулбеш йола цӀи ма яхар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из махьшаре нах хьабоагӀа болаш хилара, махьшаре яхар, Дала ворхӀ сигале, ворхӀ лаьтта хьоашта дӀа а даьккха, Дала цхьаькха лаьтта хьаоттадаь, Ӏарша кӀал мел йолаш йола метте сигалеш Дала дӀа а яьха, ялсмале, жожагӀате, Даьла Ӏарш, Даьла Ӏаршах ваьгӀар, Даьла сигале, Даьла лаьтта ма оалий вай, Даьла ялсмале, Даьла жожагӀате оал вай. Даьла Ӏаршах АллахӀ хьакхелла эггара доккха дола халкъашта юкъера халкъ да из. Цу Ӏарша кӀал ворхӀ сигале, ворхӀ лаьтта, ялсмале, жожагӀате, ма еррига моттиг. Цу чу Даьла Ӏарш оал вай цох. Цу кӀал ялсмале хургья, жожагӀате хургья, махьшара моттиг хургья. Цох Дала Къуръан чу хьайоах: «وأن الساعة آتية لا ريب فيها». Къемат ди доагӀа долаш да, цхьаккха шеко йоацаш, «وأن الله يبعث من في القبور». Кашамашка мел болаш бола нах Дала дийна а баь, хьаоттабергба, махьшаре хьабоагӀаргба хьона, йоах Дала. Цудухьа из баӀс яхар фу яхар да? АллахӀа са Ӏочутиллахь мел кхелла хӀама: адам, жин, малейк, хьайбаш. Дала са чу а делла, лаьттан букъ тӀа Дала дуне хьакхеллача хана денз лаьтта мел лаьтта хӀама Дала хьадийндаь махьшаре хьадоаладергда. Деррига хьайбаш тӀа. Хьайбашта юкъе тӀа чура эцаргья хьона, йоах Пайхамаро, муӀаш йолча газо, муӀаш хиннача устагӀагара чура эцаргья, дош болча муӀаш йоацачо, тхьовра цар вӀашагӀтеха кураш бахьан долаш. Укхун муӀаш дӀа а яьха, укхун муӀаш Ӏотехка, цӀи алса кур вӀашагӀтохаргба цар. Кхы меттел нахагара мишта эцаргьяц яхар да из. Цудухьа чура Ӏийса даьлча, АллахӀа хьа мел кхелла халкъагӀа лаьтта хьахила аьнна, из дӀадаргда. Халкъ малагӀдар да? Адам, жин, малейк мел доацар. Жин аьлча шайтӀи, жинни, малейки, адами. Малейкаш дерригаш бусалба ялсмале гӀоргда. Адамашта юкъера, жинашта юкъера бусалба мел вар ялсмале гӀоргва. Кераста варе, мунафикъ варе, шайтӀаш даим жожагӀате тохаргда. Хьукам из да. ТӀаккха цу балха тешар бусалба сага декхарашта юкъера декхар да. ТӀаккха, «وأول من يبعث من قبره», эггара хьалха кашара хьагӀоттаргвар из Саййидина Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, вай тхьамада Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цул тӀехьа нах махьшаре цул тӀехьа хьабоагӀаргба: «ومنهم الراكب، ومنهم الماشي، ومنهم الماشي على وجهه». 23 тӀоапа хургья махьшаре. ЦаӀ хӀамаш тӀа а багӀаш боагӀаргба, уж Даьлах кхийна болаш бола бусалба нах ба, шоллагӀбараш гӀаш боагӀаргба, амма бакъда уж Ӏамал кӀезига хиннаш ба, кхоалагӀа барт текхаш боагӀаргба, уж кераста нахи, мунафикъ нахи, вай царах Дала лорадолда. ХӀана аьлча Пайхамаро хьайоах из иштта: «يحشر الناس يوم القيامة ثلاثة أصناف», кхаь тоаба йоагӀаргья махьшаре: «صنفا مشاة», гӀаш цхьа тоаба йоагӀаргья, «وصنفا ركبانا», хӀамаш тӀа а багӀаш цхьаькха тоаба йоагӀаргья, «وصنفا على وجوههم», цхьаькха тоаба-м йовхьамаш текха а еш, цу тайпара боагӀаргба аьнна, Хьафиз Тирмизийчо дийца хьасан хьадис да из. ТӀаккха цу махьшаре Кавсар яхаш бола хьаст хургба, ялсмален хьаст. Хьаст цу са: «أنا فرطكم عند الحوض», аьннад Пайхамаро. Со шоана хьалха дӀа а ваха, хьаста юхе хьежа латтаргва шуга. ХӀана аьлча: «إنا أعطيناك الكوثر», аз Кавсар яхаш бола хьаст беннаб хьона, йоах лакхаволча Дала. ТӀаккха из хьастах тешар, а ялсмале чу вахари, жожагӀате вахарах саг тешар. ХӀана аьлча ялсмале йоах Дала: «تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا». Из ялсмале кийчъяь аз, йоах Дала. Са лаьшта юкъера Даьлах кхийна волаш вола лай вий, из цу чу вохийтаргва. Ялсмале хилари, бусалба саг даим ялсмале воалларгволаш хилари, хӀара бусалба саг теша везаш ва. Иштта яхьа жожагӀате, хӀана аьлча жожагӀате йоах Дала: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». ХӀай иман дилла нах, хӀай бусалба нах, шоай дегӀамаш лораде, йоах Дала, шоай дегӀамаш лораде жожагӀатенах. ЖожагӀатенах, кераста сага, хьалсага йолаш йола жожагӀатенах шоай дегӀамаш лораде. Дашке бусалба саг теша везаш дола хӀамашта юкъера хӀама да ялсмале, жожагӀате хилар, жожагӀате Даьла Ӏазап да. ВорхӀ жожагӀате тӀабакъа, цхьанне кӀал цхьаькха йолаш, цхьаькха йолаш, цу маӀан фуд ворхӀ яхар? ХӀара шоллагӀа йола отсеке долаш дола Ӏазап чӀоагӀа хилар. А ялсмале, бархӀ ялсмале, цӀераш йолаш йола бархӀ ялсмале, ялсмале: جنة المأوى، جنة الخلد، جنة عدن، دار السلام، دار الجلال، دار النعيم яхаш цӀераш я, пхиъ, ялх, ворхӀ тайпара цӀераш я, جنة الفردوس ялсмале. Амма бакъда цхьа ялсмале я из. Уж даржаш да, укхунча кхы а дикагӀа да, ниӀмат укхунча кхы а дикагӀа да, укхунча кхы а дикагӀа да, амма бакъда цхьа ялсмале я из. Кераста саг, мунафикъ саг даим жожагӀате воалларгва. ЖожагӀате яхаш дола хӀама вӀалла чаккхе йолаш яц. ЖужахатӀе цкъа дӀаягге, мича хана бен цкъа арабаьнна жужахатера кераста нах яхачо, цо керастал ду, вай Дала лорадолда вай цох. ХӀана, тийша вац хаьтта долаш Къуръан аятах, хаьтта пайхамара къамаьлах, уммата барт тайна оагӀув я из. Амма жужахатӀе, жужахатера араягге цхьа тоаба, малагӀа яьргге? Пайхамара умматах болаш, бусалба нахах болаш, Ӏаьса болаш, Дала жожагӀате бахийта болаш бола нах, уж ара а баьбба, уж чубаьхка жожагӀате наӀараш лестар-лестар латтаргья, жахӀаннам яха эггара лакхера дайха жожагӀате я из, аьннад. Из я из, ясса а латтаргьяр. Значит, арабаьлча кхы саг вац цу чу. Цу тайпара дай Ӏазап тара дац, кераста наьха Ӏазап чӀоагӀа да лохе жожагӀатенашка ба. Иштта белгалдаьд уж Ӏаламнаха. Цхьаццаболча наха цу оагӀорахьа шоашта ца ховш дола къамаьлаш ду, шоашта ца ховш дола къамаьлаш ду. Уж къамаьлаш де бокъо яц. ТӀаккха бусалба сага тхьовра вай Ӏодийцача тайпара, вай эггара дӀадоладеш долча аято Ӏамал белгалдаьккхаяр, къематдийнах теша веза аьнна ши хӀама белгалдаьккхадар. Цу къематдийнах тешар, уж хьадоагӀаш хила езаш белгалонах тешари, хьадена аттача тӀа мишта хила из моттиг белгалйир вай, а Ӏамал белгалдаьккхаяр да ламаз де, марха кхаба, хьажол де, закат дӀале. Бусалба дина рукн я из, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ багах хьааьнна, уж пхи хӀама хьадеш волаш вола саг, гуцца ислам аркан лораеш бусалба саг ва из, амма бакъда иман дакъа чу хила везаш мара вац из. ТӀаккха иман дакъа, хьадисаш тайпара, Даьлах тешам, малейкех тешам, из белгалдаьд вай, иншааллахӀ, къематдийнах тешар белгалъяьр вай, тахан белгалъяьр. Къематди хьадалале дунен чу хургдолаш дола хӀамаш а хьаэтта, даьнна чу тӀа хургдолаш дола хӀамаш а, бусалба саг теша декхар волаш, бусалба сага хила езаш йола оамал, декхар оамал я, амма бакъда дунен чу из вагӀаш хана из муттакъий дарже хургволаш, вай хьалха дарсашка белгалдаьча тайпара, ихьсан яха дарже ше дӀачуваргволаш, пайхамара дегӀа мел лелла оамал лелае езаш ва из. Значит, пайхамар боккха хьукм ба шоана, Дала боккха дика даьд шоана пайхамар вайтара, цунна тӀехьа хьадувла аьннадар вайга лакха волча Дала. Лакха волча Дала пайхамара наькъа тӀа дӀадаха, пайхамара наькъах теша, пайхамара никъ лелабе товфикъ лолда вайна, Дала нийса долда вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.